Ekkan hoda, ei Bharot ba Bangladesh Tripitok ebong Pali idu nei, Bharoto nei, Bangladesh-o nei. Te Tripitok pottegoi, Pali pottegoi, jabonette Lanka, Burma, Thailand. Odoso Bharotot elo, sa, hodok bojong idugo manuchun o. Hindu gune ottechar guri Buddho dhormoan dabi diyon. Te Buddho dhormo age je hudu Lanka, Burma, Thailand. Hindu gun jodi gom odak, Buddho dhormo idu thedo. Te ekhon idu gidi ami Tripitok poille hudu jabonette Lanka, Burma. Te Pali poille goi, ei sitte mui bek Tripitokkun anibar hotte te, bujoj? Bek Tripitokkun 84,000 dhormoskondo, Borgua, Changmai, Marmai milinei igun dan gorok, bujoj? Tarpor ui byakaronon ana jiye. Jidukko byakaron agon Lanka, Burma doge ai. Idu nei, Rangamattyar Pali potton dagi noi. E idugo Bangladeshot je Pali ni bole uchcharon osuddho. Mui badir guri dim, bujoj? Ama Pali idu. Indi Lanka, Burma, tal e boiyun, anye de boiyun idu neiyo. Birat birat boi idu Podomala boi sabe ide. Bongso dibe, e ma bai sin diyon, hemma ma boi age birat. Prothom bhag, ditiyo bhag, Palir bele sigun bele baile sikki. Bujhon? Tahole idu Paliyo noi ebong Tripitogo noi. Te idu jodi Tripitok no thele, Pali no thele, ami Buddho dhormoan hi loi guribo? Bujhoj? Kintu mor no lage. Mui parongor ben. Iya, Tripitok sara guri. Tomatte songgroho gorongotte. Hi bujhoj? Te tumi palle bage, miliyai motte ja pare, tumi edatto hoi goi, 84,000 dhormoskondo igun bekkun loi jo. Ekhon binoybo sej oye, sutro ser bhagot ek bhag ecchon. Te aro tin bhag bagi agon. Te sutro gun judi elak oi, te Abhidhormo. Aro onyanyo boi agon. Te onyanyo boi sutro, te tin ser almari lagibo botte. Te ogoran bijor gojjonge somogro Tripitokko hoi almari lagibo. Te more hoyede bor bor almari tinno lagibo. Goda Tripitokko hudukko lagibo de? Tinno. Te sigun judi Pali byakaron ana jiye. Se byakaron e Kolkata yo hoi patang oi. Rangamatya college-o matro yo hoi patang oi. Buja dona bujoj? Idu boro une lekkon de ekko. Pali probe. Sogadi yo no de ar sibi ekkuni. Sittun uttom Pali sombonde boi agede bujoj? Te idu college-ot posondo sin noi. Te mui hudu manotte ekkuni, Borguare yo Changmare hotte, ei boiyun judi tubo ole, te mui sahajjo sange ki Chakma, Borua, Marma, MA, doctor. Ei je Ingreji boiyun, igun doctor nole, MA nole buji patton noi. Te BA pass-o agon, idu. Puri paron no bujon. Boiyun bujoj? BA gune hi diye? No bujon. Te Brahmadotto te MA pojje bule, tui bujoni, bole bujongor. Te sat te MA pass guri ta bujette te, ho. Te jara diye babona gore loi jai, ho. Ta, accha, Suresh tore hotte, sekke orhot oyon de, sekke hole MA pass, doctor, me hotte ai. Hi hotte? Sekke orhot lab gojjon de. Sekke hudu doctor, hudu MA pass. Ar sigune hene lab gojjon, ar kuni ya bhante hoi doctor. Aro hi? MA pass. Oi boiyun hocche. Sekke boi nei, bujoj? Sekke mugedi hoye dete. Mugedi hoye nirokkor manjeyo pajjon. Hona mugedi hoye nirokkor manjeyo margo lab guri pajjon. Se banini ukkun agede Ingrejidi. Bujoj? Te mui silunge eto bochore Bangla bhajadi boi nei. Bangla okkore di hide boi nei, gom boi nei. Te paide hudu Burma, Thailand, Lanka, Hindi ar Ingreji. Bujor? Te idu mui sangotte Lanka bhasha yo pattong noi, Burma yo pattong noi, Thailand o pattong noi, Hindi yo no paribong. Te Ingreji do di ekkena madi pare, mile mote bujor? Kaje mui Ingreji di anana dorkar. Bujor? Te Lanka Burma lega do no paribong ami. Rajyo mane hidu sikke goi, te ijalai, mui onurot, mui thakte, mui bortoman thakte ai. Ei boiyun tubei ni ai. Changma, Borua, MA pass, doctor, mui 200, 250 ba 300. Jodi doromoro guri di parong, tahole thebo Buddho dhormo. E matric pass oi, olpo pora loi no paribo bujoj. Olpo pora loi class sotto dagi khiyal no gotton. Oye, porikka khiyal no goren. MA, PhD, ain, rajniti. Hei, Sotto hi bujot tui? Sadharon tui ekko MA pass. Tui rajniti janoj, dhormo niti janoj, ei je somaj niti janoj. Age Changma unde mokkun dharmik. More sino bandi ede bala thagur nai, bujoj? Tahole Burma do gom thagur nei. Bujoj? Te ija lai, ija mo sicchun ole hongotte, mor onumoti sara Lanka, Burma, Thailand, America no jeyo. Mui bortoman thakte no lagibo ha Lanka. Kebol matro ei Tripitokkun judi pele, igun 16 dhormo skondo, Buddher upodes, Buddher sikkha amattun nei, bujoj? Igun ekhon sangotte, ei boi puri puri sangotte ai. Burgune lekkonde beyun fail. E Doctor Beni moto burgo thik age, u sigon sigon boi lekkonde burgo ani donde ai. Igun batil. Tali mari ekkena ekkena gotto ekkena guri mul gronto igun, bujoj? Mul gronto hi diye? Egun. Te egun tumi Borgua, Changma, Marma mili e boiyo songgroho guri dibar ani so. E tarattun bichar gojjo, e tara bichar golle ki sari iye agon bele, bani iye, building gojjo, sibe ekko company ai. Ui e tara jonni, te tui anile, tui anibe goi, te anile, jidukko pare ai, 10-o, 12-o, tarattun hini ana goi. Ekko bele sabe iye, bani iye, bujoj? Sundor bhabe bada. Te igun agon kije jogi. Sonyo pujogun borbad. Bujoj? Te iye tarattun je bichar no golle. Te Binoyun, igun do Binoy jogi de. Jon dile gun Binoy. Binoy do agon. Bekkun ecchon Binoy. Te sutro ser bhagon ek bhag ecchon, ar tin bhag agon. Te sutrogun olode te Abhidhormo, aro onyanyo boi. Te se boiun bekkun jodi ani pare, te bujon, te logoniti, rajoniti, dhormoniti, siguno agon. Te ami potte MA pass, doctor, ami logoniti sabebong, rajoniti sombonde sabebong, dhormoniti sombonde sabebong, ejen je guri lagette doctor degree, program do yo bhat noi. Program ongso te yo MA pass, ye double MA, te yo gai no pare, no parongor hor mui. Pajjon somar bidung MA pass. Hi hotte? Ei bujoj? Te ekhon ar Chakma MA pass obo subida noi. Bujoj? Ei, tahole ekhon so, te Buddho roman jodi no golle, hi obo? Oto bate jeba, obaiyot puribe goi, ei jagani bekkani arot. Bujoj? Tripitokko oi je niyai. Ei je boi lage hine, te idu ami, idu ene ki puribonge? Pali. Ar Tripitok. Ei Paligun potte lagibo je 3 bojjor. Te Binoy potte lagibo je 4 bojjor. Sutro potte lagibo je 5 bojor. Abhidhormo potte lagibo je 5 bojor. 14 bojorot Tripitokko gora oibo. Pali gora oibo je 3 bojor. 17 bojor jong poille ekla dhormo jebo. Te Tripitokko puri milai motte. Te juro guri thai, ene nirban suk oye. E rajyo mane te uda bujuga gom macche, ida bujuga gom macche. Tripitokko purinei ai. Pali purinei manjo bujuga gom no madi guri de bujoj. Siyan te juro guri nirban suk oye. Hoda te milai motte Tripitok pondit, Pali sastro pondit, hoda no hoibo ai. Chup. Nirban suk. Tui sibe hoile mui idu janang, mui Pali idu hojong, mui Tripitok janang. E rajyo mane sini iya huye de. Meyun tei, mui Tripitok sastro janang, mui iya de Tripitok sastro pondit, mui suni riyong roi. Te tara tendule te kanto je de, te do Tripitok pondit koi. Te manjore diyeni je tara jogode ki hoi? Siyot hi? Rup hi? Rup somudoy hi? Rup nirod hi? Rup nirodor podoy ba hi? Bedona hi? Songga hi? Sanskar hi? Bigyan hi? Igun podoy ba hi? Ta dayok kore ligile ta jonto oi. Bujhoj? Diye ji more dage, idu aje, mo agi. Oi iyen mui do hoja no parongor iyen. Mui hi uttor dim? Mui do hoja no parongor. Ar tui bele Tripitokko bijarot, iya Pali sastro bijarot pondit, ar tui no marile hona paribo? Hoje mui monot nei, hoje mui no parim ar iyen. Bujhoj? Bujhoj ni? Se proshno ei je tumi je tattun gyanan nei ji. Bujhoj? Ar ekkan hoye nei, pojjonge puri bellong goi hoi. Pojjonge ini hi diye? Monot nei. Bujhoj? E tattun gyanan nei ji. Bujhoj? Ei je ami rajyo bodole no thangar. Bujhoj? Ini gotto sele, egon silunge, mui ikko Burma boyot piyonge. Poro hoda loi bele no obo. Boiyo hoda loi no obo. Puthigoto bidya loi no obo. Nijottun bele pudi udile, te Buddho te dege, mile mottore. Te dege de ei milebo gyanan oye. Ugure so matre orohotto prapto oi jai. Gyan no thele no mare Buddho ar. Buddho te dege, e morottottun gyan oye. Te dene jai, horo battre, horo battre oi jai goi. Bujhoj? Te ijala ini hi hotte, poro hoda loi, boiyo hoda loi, pudigoto bidya loi, ini bele no obo. Nijottun pudi no udile, udai, seyo pul, siyot jodi agun no thai, dinno pul dole agun udibo ni? No udibo. Te agun dole udibo. Iyot, iniyo seyo guno dokke. Tomattun jodi gyan tha puribo, mui do ekkena pudi jongotte. Te agun dole hotti joli udibo noi. Ei je dhormo desona goran, taile agun nei seyo pul, phunde ba otte, bujo? Agun nei seyo pul, phunde ba otte. So dinno phunde udibo ni? Kiya agun nei ji? Ei je mui kiya tomar jodi jang no ma otte, bujo? Kiya? Tomattun gyan bujo uribo, bujo? Ini Buddho dhormo siyonge nijottun no udile hona. Nijottun no obo ini. Te more hona dette, mui nije nije udette, bujo? Nije nije go hoda hotte, ini bele nije nije uda puribo. Poro hoda hoi no ai hona. Bujo? Te mui jodi gong, sonto hoda no bujo. Tiun ogyan ole, daj, ami sonto hoda dibo. Bujo? Ar jodi gyan daj, oi, thik hoda. Gyane hobakke. Te sonto jodi hoi, tui sini no guri. Te ogyan ole, ai mui gurim. Ar jodi gyan thai, o, bhante bul oye, mui no gurim ar sini. Hobor na hobor sei? Gyaniye honda bujo, gyan kare hoi? Te onyai no guribo, oborad, bul, golot te gotto noi. Ibe oye gyani. Gyani kare hoi je? Onyai, oborad, bul, golot no guribo. Te ogyane hi gore de? Onyai, oborad, bul guri belai. Te tumi jodi gyani o, hona, hono onyai no guriba. Oborad, bul, golot, su oi jabo goi, bujoj? Su oi jabo goi, bujoj? Su.